BJP headquarter office lang kawan pot dong hancur itu. Pininil tum press jepo jipe dong han bakar biang long arat han nangli tum through di ketan kantung lama kela pelo. Jeb pena 21st January Haurahat Assembly constituency Dengawa long Congress Party a convention doji lasi laso aprang nili thialam kethan kang tung bang kela pulo je ladak Assam Pradesh Congress Committee President Gaurav Gogoi alang libangi lapen ke Karbi Anglong along pen atok anu pen munir kache pha penangan do latung sita kache pha teng pen ke jetok de pagi sini lehen sita kache pha do laso kache pha munir atung phan Karbi Anglong arad phan Congress party atung Karbi Anglong arad phan chong thui pen alana kahilo pen ke pha pen alana tuman ke hang ke apor ke padam tap chot President mandate pen Karbi Anglong nang ludlo dwar baguri penceng si ha ke pajut Dengawan penalang li jitya ke bangkut alang li pilo kani ji alang li article 244A alang li pilo kani ji Gaurav Gogoi alang li pulo article 244A ke Congress ta aprang sikang hon non aprang ta Congress ing hon ji pesi alang li ni jero sita alang li lason ni je article 244A autonomous state ke implement je phan Assam Pradesh Congress Committee pen Congress Party pen ke thang ta nitum objection abe usi alang li nei je nei lapen ka ko alang li thelang nei je lo Karbi Anglong assembly election non ke bang ke assembly election MLA election ke semi final chot usi alang li nei je nale tum kado tar je lom Karbi Anglong ra than alang li pilo katha semi final ebar amar final no hoy lasi politics loke there is no semi final dada ke kaita final nang highway nahi nang rem ta chok ko fancy Congress party atum election pathui manon lapen gute Karbi Anglong arar phan upe thelo ke phata bore nang hai he lasi Karbi Anglong arar phan adu kapa do chok lapen ke alang li mathalo Karbi Anglong long jong si rotoning tie phan district president pilu ulutangte alang li Congress intang pipus usi alang li kiti lasi hala suhut ke Congress atum asap on ke dolan non pen anso si hala suhut omu chot kan lasi Gaurav Gogoi president mandate pen ke phacheng rotoning ki president long lo pen ke phacheng ke dwar baguri alang methang constituency pen si cheng lo nili pen banglo labu wang si diphu apar ke ha phuluni Dengaw apusi alang li phapon athiala sol bangka sab umuni dola sita non apong bangke alang Gaurav Gogoi phan ke pha alang methang president a constituency no people je phai he set ke do ji po alang li ke ma thake Ashok Teron a constituency lo ba Nomati constituency Mahamaya Bidasing Rongpi Chepari Denga constituency haladak Congress omucho ati Bidasing Rongpi taho Ashok Teron to phan ke kroi asap o mucho roton itipen muti lasi haladak ke asap o mudi pacetong munji pusi alang roton intia bang Ashok Teron lapen Bidasing Rongpi aphangal ahile batsi penap ke ab ji pusi arang li kisi lasi Karbi Anglong arat nangli tum chini pamelo je roton iti ke ja a Congress ke mass resignation ke do mass joining ke do la an ke claim ke Karbi Anglong long ke record for the first time Dr. Tuliram Ronghan BJP a party ke chari pon lakwa ning kan sam pen muniratum kwan si non ke join ma nangli tum along 10 constituencies lapen ke ani one si hajar ke join nangli tum program and look every 10th of the month mane achiklo 3 pen 10 tarik lo tangte nangli tum joining a program nal tu ke Congress ke chengsi nangli tum along joining dolo follow matro 99 lapen puthot 10 tarik January 10 tarik December 10 tarik ke dolo matro 99
Januari 10 तारीख के 0 nanti nang litum election ke 2 pan ciklo jon ni belo ciklo jon thom belo nang litum 10 तारीख 3 तारीख ke 3 ciklo wang pen la so jong si bang pharo isile join pusai ciklo jon thom boleh bang pharo thom ini BJP long ke anivang se asuri ke thom suri pli suri po suri ke amuni ke join la si Karbi Anglong arat mang hudu nang ne la ke nang litum ini apol ke cepadam chot nang litum sorkar pen pan ma kelong nang dia soni ta nang tu cepang golap ta hai la hai nang tu cepak lang dunlo nang liar je cepak lang dunlo pulo tante athe sorkar phanjong se support pe pulo tante nang tum sorkar pen pe thilo ali tak chen long la si am li nang tum hachuni rik lo ladak la so ke cepang room amai long ke nang litum che tong dun pen thang ta le long ne BJP सरकार से हाई वेगजी आसाम सरकार ता BJP से 2 लाम लपेन कार्बी आंगलोंग पास्ता सीट लपेन डिमा हासाव पेन इसी हिल्स के कांग्रेस के 0 अलायंस ले दोनों आजाद ले दोनों सीता नीलतुम BJP से हाई वेगजी लासी नाम तो अपोर से पता मानिए वे लासी लासी नाम तो तान फिर जाए